Deljenje vežbanje. 12 podeljeno sa 4, 3. 4 podeljeno sa 4, 1. 6 podeljeno sa 2, 3. 2 podeljeno sa 2, 1. 20 podeljeno sa 2, 10. 10 podeljeno sa 2, 5. 30 podeljeno sa 2, 15. 40 podeljeno sa 2, 20. 26 podeljeno sa 2, 13. 6 podeljeno sa 3, 2.